Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Шупашкарти Сад микрорайонӗнче автомобиль ҫулӗ уҫрӗҫ. Богдан Хмельницкий урамӗпе Сӑкӑт кӗперӗ ҫинче машинӑсем капланса каясран тунӑ ӑна. Ҫавра ҫул тимӗр лаша хуҫисене пысӑк ырлӑх кӳмелле. Анчах та вӑл пархатарӗпе пӗрлех синкерлӗхне те илсе килет иккен. Сӑлтавне Мальвина Петрова тӗпчерӗ. Ваттисем калашле инкек урайӗнчен сиксе тухать. Шӑпах ҫапла пулса тухнӑ та нарӑсӑн вуннӑмӗшӗнче. Каҫхи 5 сехетре кунта хӗрарӑма ҫапса кайнӑ. Кам айӑплине суд палӑртать. Анчах хальлӗхе ҫакӑ паллӑ. Каҫсерен кунта хунарсене ҫутмаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пешеходсене каҫмалли ҫул-йӗре транспорт чарӑнӑвӗнчен ытла аякка вырнаҫтарнӑ. Алӑра йывӑр ҫӗклем, тепӗр чух ача турттармалли кӳме. Кун пек чух нумайӑшӗ тавра ҫула кӗскетме шутлать, тӳррем кайма васкать. Пӗрисем ӗлкӗреҫҫӗ, теприсем вара уйрӑмах каҫхине машина айне лекеҫҫӗ. Кун пирки халӑх тахҫанах калаҫать. Ҫутӑ ҫукки те, пешеходный переход ҫукки те, естественно, вӑл пурне те питӗ пӑшӑрхантарать. Эпир обычно ҫавӑнта енчен килнӗ чухне вӑл каждый раз килетпӗр эпир, и все время унта свет нихҫан та ҫунмасть. Пӗрремӗш раз малтанах, когда дорогу сдали, и пӗрремӗш кунӗнче, может, иккӗмӗш кунӗнче вӑл свет пулсаччӗ, а кайран ӑна вообще ҫутма пӑрахрӗҫ, пач та ҫутмастчӗҫ. А пешеходный переход пирки, ман шутпа, ҫынсем хӑнӑхнӑ, потому что ҫакӑнтан каҫма. А малтан ҫулне сдавать тӑвӑчченех вӗт-ха вӗсем ҫавӑн пекех ҫӳренӗ эпир. И вӗсем тухаҫҫӗ те, естественно, остановкӑра сразу ку еннелле утаҫҫӗ. Кам вӗт-ха каялла никам та кайса ҫӳремест. Ҫул-йӗр ҫинчи йӗркене хураллакансен витӗр куҫӗ кунти ҫитменлӗхсене асӑрханӑ. Ӑна хута яракансем патне ҫыру та ӑсатнӑ. При обследовании месте ДТП были выявлены недостатки содержания. Инкек пулнӑ кун ҫутӑ пулманнине протоколта палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех светофорсем те ҫук. Ҫул ҫинчи ятарлӑ паллӑсем те ҫитмеҫҫӗ. Ҫул-йӗре хута яриччен ун проектне пирӗнпе канашлас йӗркене пӑрахӑҫланӑ. Хальлӗхе эпир пултарнӑ таран ҫул ҫине тухакансене тимлӗрех пулма кӑна йыхравлатпӑр. Хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекенсем чӑнах та хӑйсене нумай кӗттермеҫҫӗ иккен. Йӗрке хуралҫисем ҫынсен пурнӑҫне сыхласа хӑварассишӗн тӑрӑшнӑ вӑхӑтра теприсем хӑйсен тивӗҫӗсене тахҫанах пурнӑҫланӑ теҫҫӗ. На сегодняшний день Хула администрацийӗ заказчик пулнӑ май пирӗн умма лартнӑ тӗллевсене эпир пурнӑҫланӑ. Сарнӑ ҫул тӑршшӗпе хунарсемпе пешеход каҫмалли вырӑнсене транспорт чарӑнӑвӗсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫулла светофорсем лартмалла. Хальлӗхе ҫутӑ яма ирӗк паракан килӗшӗве ал пусса паман пире. Горсветпа калаҫса татӑлнине ҫирӗплетекен килӗшӳ ҫук. Ҫул-йӗр таврашне хӑтланӑ СУОР ҫутӑ яманнине ҫакӑнпа сӑлтавлать. Заказчиксем кун пирки тахҫанах чан ҫапаҫҫӗ. Не передал до сих пор. Ҫутӑ ҫуккине пӗлетпӗр. СУОР компание ҫыру янӑ. Техника тӗлӗшӗнчи кӑлтӑксенчен хӑвӑртрах хӑтӑлса ҫутӑ пама ыйтнӑ эпир. Ҫапла уҫҫи-хуппине шыранӑ вӑхӑтра Ҫӗнӗ ҫул ҫинче хунарсем кӑна мар, ҫынсем пурнӑҫӗсем те сӳнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Расиль Мухаметов.